Asosiasaun Atletizmu Timor-Leste realiza atividade atletizmu ba labarik no estudante sira husi Ensinu Báziku Sentrál Ailuli Café, Dilijénsia, Fatuko, Balulu, inklui Kosamar Same. Kuarta-feira ne'e, treinadór AATL Munisípiu Manufahi, Anacleto Filipe, informa, liuhusi atividade ne'e bele hadi'a labarik sira-nia mentalidade no saúde, liuliu prepara sira ba kompete iha kompetisaun sira. Enkuantu reprezentante Diretora Servisu Munisipál Edukasaun Munisípiu Manufahi, atuál responsavel merenda eskolár Lourença Seixas promete, sei hato'o preokupasaun ne'ebé profesór sira-nian ba Diretora Servisu Munisipál Edukasaun Munisípiu Manufahi. Programa ne'ebé mak ohin sira hala'o ne'e, programa ne'ebé di'ak tebes ba alin-oan sira. Programa ne'e atu implementa ba eskola sira hotu, e depois de ha'u hanesan reprezenta de'it mai iha ne'e, entaun informasaun ne'ebé mak ha'u hetan husi nia, ha'u sei bá aprezenta fali ba ita-nia diretora munisípiu, depois de nia pasa informasaun ne'e ba ministra atu nune'e bele habelar tan programa ne'e ba eskola sira hotu. Sin. Tuir ita-boot nia haree di'ak ka oinsá programa ne'e? Ya, programa ne'e di'ak tanba bele motiva labarik sira atu nune'e sira bele aprende buat ne'ebé bele ho di'ak, i no mós sira bele, aban-bainrua bele aplika mós ba iha fatin sira seluk. Ida-ne'e kontribui ba labarik sira-nia kakutak, ou oinsá? Atividade ezersísiu sira hanesan ne'e. Sin, ida-ne'e bele mós hadi'a labarik sira la'ós atu bele estraga sira kakutak. Maibé ita haree mós ba tempu. Tanba se bainhira liu ona oras manas, entaun ida-ne'e mós bele fó impaktu ba labarik sira kakutak, maibé ita la'o ho buat ne'ebé tuir oras, entaun ida-ne'e sei bele fó di'ak ba sira. Atividade ne'e bele kontribui. Portantu, atividade ida-ne'e rasik hala'o iha kampu futeból Munisípiu Manufahi. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.